Nan samo-samo kito muliakan guru kito, nan lah maagiah ilmu. Nan diagiah ilmu. Untuak bilo tu ilmu nan diagiah tu? Iduik ka dipakai, mati ka ditompang. Anak siapa? Anak indua, cek. Anak indua, Pak. Anak indua. Iduik ka dipakai, mati untuak isuak, nyo tigo. Ado nan ka busuak, ado nan ka lapuak, ado untuak isuak. Kan itu tu. Nan ka busuak, tu sate, soto, lontong. Alai. Limau manih. Alai. Kacang panjang, kacang pendek, bawang putiah, pucuak ubi. Pucuak ubi lah bara tangkai abih sajak ketek, Bapak Ibu. Lah banyak. Lai pandai mambuek ikan satangkai? No, I definitely just have that love tadi sudah. Itu kecek urang Inggris. Kecek urang Thailand, lang lain, สวัสดีครับ kena hap hap, urang ketek yang le, tang le, nang le, nang le. Kecek urang Thailand. Ndak ado ciek juo awak nan pandai mambuek, awak cuman mamakai, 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 mamakan, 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 manandehan, manandehan, dan manandehan. Kalau lah sadar awak dan awak akui itu, mako itulah awak paham makna alhamdulillah. Nah. Rasul lah ado ka sampai, lah sabab lah disampai dek guru kito sado tadi. Mudah-mudahan Bapak Ibu lai masih sabar agak 2 minik. Amin. Alhamdulillah, milik. Itu pindah ka baso awak. Kadang-kadang awak mambaco Alhamdulillahirabbil alamin, baso a tu? Lughatul Arabi, baso Arab. Nah, baso Arab tu. Pindahan ka baso awak Batusangka. Alhamdulillah, sagalo puji. Nah, pindah baso awak. Li, milik, untuak, bagi. Nah, Allah, Allah, gabuang. Alhamdulillahi, sagalo puji bagi Rabbi, Tuhan, al-alamin, seluruh alam. Tuhan seluruh alam. Tuhan karo, Allah. Tuhan caciang, Allah. Tuhan manusia, Allah. Tuhan Abu Jahil, Abu Lahab, Abu Gosok, Abu Dapua, Allah. Cuma nyo mangingkari ajo. Nah, ndak amuah. Baiak cucu Abu Lahab, Abu Jahil jo kamanakan Nabi Muhammad. Baiak cucu. Dakwah Islami. Ini satu-satunya manusia yang cocok dengan dakwah Islamiyah, Abu Lahab, mamak Nabi. Kini ko ado ndak urang nan jajok dek dakwah Islamiyah? Ndak sanang ajo dakwah Islamiyah. Ndak suko nyo kalau dakwah Islamiyah. Ado ndak? Sampai kiamat bisuak ado. Sabab setan alun pensiun. Lah pensiun setan alun. 是怕你喝点酒的当，就不了喝点那个。Kecek urang Cino. Setan belum pensiun. Ka pasa awak, ado setan. Ka ladang awak, ado setan. Dalam masajik, ada setan, ada setan. Ada setan di hatimu, ya itu. Ma nan banyak cari jo setan, baru jo Al-Quran. Nah, Inyo di ma-ma tu. Inyo lahia, awak lahia ciek, inyo lahia 10. Tu setan. Kok dinampakan batang tubuahnyo di dunia ko, Bapak Ibu. Lah, kok dinampakan batang tubuah kasa, eh. Lah, ngarati basobo, lah. Waktu sangko samo, soalnyo. Ambo urang setuju. Ulang kalau tu, ulang mano, ulang kak, yang mangga. Nah, dah, dah, dah. Manga, Umar? Itu. Umar, Mama? Urang sangko. Ibu, Bu Mel? Jambi, oh, Jambi, ini malam pertama, ya. Tapi kalau Buya kito dari Jawa, Jawa Barat. Nah, ya, kalau bahasa Indonesia, beliau. Tapi beliau dek lah lamo siko, urang Semando siko, tentulah pandai pulo jo baso awak. Al-Quran satu-satunya yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad. Batua tak? Batua. Malalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kito baco sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apo lai masalah paninggalan baliau di siko? Apo Al-Quran? Satu, hudan. Nah, itu Al-Quran, ya. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Itu kitab. La, tiado, raiba, karaguan, fi, di dalam, hi, nyo, Al-Quran. Ndak ado karaguan ciek juo dalam Al-Quran. Cuman awak nan ragu-ragu. Al-Quran ndak ado karaguan isi dalam. Nan ragu-ragu sia? Awak. Hudan lil muttaqin. Hudan, pitunjuak, li, bagi, muttaqin, urang nan takuik kapado Allah. Mako, ndak sado urang nan talok nan bisa jadi Al-Quran pitunjuak. Takuik kapado Allah dulu. Yang jadi urang banyak. Nan jadi urang nan takuik kapado Allah, lai sado, eh. No, the feeding is with the laughter, right? Ndak ka sado urang. Samo jo masuak masajik, bah. Salah satu permasalahan kini ko di nagari awak, indak nagari awak, indak nagari urang. Indak, banyak tonggak pado urang nan sumbayang. Betul? Yes, begini sampai di stage. Itu fakta di lapangan. Baca dulu. Nah. Nah. Kalau di zaman Nabi Muhammad, ciek musajik bisa melahirkan ribuan ulama. Di zaman Nabi Muhammad, kini ribuan musajik lai bisa melahirkan one ulama? Alun tantu lai. Alun tantu. Nah, PR sia tu? PR kito nan iduik kini. Sia yang akan melanjutkan dakwah Islam, yang akan melanjutkan risalah Nabi Muhammad? Awak nan iduik kini. Nah, para ulama, para mubalig, para pendakwah, jamaah tabligh, bantuak ustaz sabun mandi tadi ka Papua. Nah, dakwah sabun mandi. Sekian ribu urang masuak Islam dek nyo. Nah, awak nan iduik kini ko, Bapak Ibu, yang akan melanjutkan, manjago, merawat, apolai mengamalkan apo nan lah dibawa oleh Rasulullah. Jadi, jan sarah ka Pak Ustaz aja. Ballighu walau ayah. Bantuak ambo ini, Pak. Ambo ustaz indak, ulama indak, guru agamo indak, dosen indak, tapi dek pangurus disuruah badakwah ini. Ballighu walau ayah. Ambo ko wali nagari Centang Parenang. Nah, basuruah ceramah, alah bantuan. Kawan ambo duo, Bui Sirio ciek, Godok ciek. Ah, itu nan ambo urus tiok ari. Sakik kapalo ambo urus tiok ari. Manga karajo, sawah diurus, sawah ndak salasai. Bantuan diurus, bantuan disunek-sunek dek wali nagari tu. Aleh. Ndak ado nan salasai sia tu. Nagari centang pare. Tapi sungguah pun bantuak itu, Bapak Ibu nan hormati. Ambo maraso pingin baraja juo untuak manyampaikan ayat-ayat Allah subhanahu wa taala. Ballighu walau ayat. Walaupun ilmu tak ado. Nah, nah. Kalau ilmu, alun ka manga-manga lai jo, buya-buya gitu. Nah, buliah lah bacaramah tadi, ya nah. Seharusnya beliau nan bacaramah sampai habis. The Fidi Kismin Half the Debate, Laham the Buddhist Wisdom Fidi. Nah, artinya, time is really so. Dakwah Islamiyah ternyata harus disampaikan oleh siapapun. Oh, ambo gubernur, ambo ndak pandakwah, ambo ndak manyampaikan Islam. Oh, ambo camat, ambo ndak pandakwah. Ambo pak jorong, ambo ndak pandakwah. Ambo rakyat biaso, ambo ndak pandakwah. Ndak ado carito. Sampaikan walaupun satu ayat. Khairukum. Jadilah manusia yang bermanfaat, apalagi untuk agama. Apolai kini ko, sia nan ka manjago, marawat risalah nan dibawo dek Nabi? Awak. Awak. Lah, baliak ya. Al-Quran ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu, hudan. Nan kaduo, Al-Quran itu sebagai Al-Furqan, pambeda. Ko nan baiak, ko nan buruak, ko nan halal, ko nan haram, ko pati dikapok, ko nan indak. Ado malalui Al-Quran. Kini ko kan ndak tantu juo halal haram, hantam saja. Sehingga terjadi koruptor di mana-mana, terjadi penguasa yang zalim, banyak terjadi ini, wah, pembunuhan biasa saja, penganiayaan biasa saja. Seakan-akan kembali baliak zaman jahili, zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah tu bunuh-bunuh biasa saja. Nah. Bajudi, bompok, judi, peot. Menghancurkan kehidupan. Ya, betul. Judi, peot. Menghabiskan kepeng. Bohong. Nah, itu. Pasti karena perjudian itu awal dari kekalahan. Lagu siapa tu? Rhoma Irama. Jadi, Bu Yeti Rhoma Irama dia namo. Rhoma Irama. Alhamdulillah. Jadi, dakwah tu ndak ngecek, malalui lagu bisa aja dakwah. Nah, kok dibilang bacando si Samsinar lah 80 umurnyo mantuan ni. Oh, kok rambuik lah putiah, jangek lah kanduang, lah dakek pintu kubua, nan sumbayang. Oh, balun juo lai mai. Mano tu? Barabak, tapi ado isinyo. Ah, isinyo manyuruah sumbayang. Nah, jadi awak datang kamari ko, Bapak Ibu nan bahormati, baliak kita kaji tadi, dia untuak isuak. Awak bakumpua barami-rami siko ko, ado Pak Jorong, ado Pak Wali, ado Pak apo, cukuik niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, pemuka masyarakat, bundo kanduang, lai urang kasadonyo, untuak isuak. Nah, kalau untuak makan lontong, makan limau sajo, cari rumah sajo. Nah, Bu Yanti banyak limau rumah. 18 batang Bu Yanti. Kalau makan sate sajo, jadi Bu Rani tu makan sate, Bu. Mangapa datang ka masajik? Untuak parsiapan isuak. Lah taraso hasil kini sakali. Nah, sabab ka mati tadi. Raja-raja mati, anak ketek mati, urang gadang mati, urang ketek mati, uniang mati, presiden mati, pak gubernur mati, Maipin mati. Gubernur Maipin kali ni. Ah. Untuak isuak. Ha. Parsiapan awak tu, ha? Berzikir awak tadi, Pak Ustaz awak. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal. Nah, mana banyak Adam. Banyak awak. Nabi Adam, one kasalahan, turun dari sarugo. Awak banyak kasalahan, nak masuak ka sarugo. Ha, kan itu inti yang disampaikan Buya tadi. Ya dah? Mako, tetapi Allah itu Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Allah itu Maha Penerima taubat. Innahu huwat tawwabur rahim. Sesungguhnya Dia Allah itu Maha Penerima taubat, lagi Maha Pengasih. Pengasih Allah itu tak tangguang-tangguang. Di ateh dunia. "Wa man kafara fa umatti'uhu qalila," dalam surah Al-Baqarah. Urang nan kafir, sakafir-kafir, diagiah kesenangan, diagiah nikmat, qalila, samantaro di dunia. Nah, apo lai awak manusia yang beriman ko, Bapak Ibu, diagiah dek Allah kesenangan sampai ka akhirat bisuak, insya Allah. Kito doakan ambo, kito kasadonyo yang masuak ka dalam masajik malam sonjo kini ko, masuak ka dalam surga Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kan itu kito tuju nak. Tapi masuak ka dalam surga Allah itu, bak kecek Buya kito tadi, yo ndak, yo ado jo amal. Kito dimasuakkan ka dalam surga tetap dengan rahmat Allah. Salah satunyo mandapekkan rahmat Allah itu amal. Nah, ndak laknat Allah kito cari di dunia kan? Nyo ado rahmat, ado laknat. Kalau mancari rahmat Allah, ikutilah apa yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad. Kalau mancari laknat, ah, itu nyo setan. Sakik bona kapalo setan tu mah, kalau awak rami-rami bateko, Bang. Apo lai dalam rangka maulid, nah. Ado ndak nan sakik kapalo urang jo maulid Nabi? Nah. Jo maulid Nabi sakik kapalo, tapi dengan beko diadoan kajian sirah nabawiyah, nah, baru tibo. Ado ndak baitu? Nah, lah disampaikan dek Buya kito tadi, jan awak terpengaruh oleh bungkusan. Isi itu yo. Nah, maulid Nabi mengagungkan Nabi Muhammad, mengenal Nabi Muhammad, membaca sejarah hidup Nabi Muhammad. Mari, Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Tuh. Mudah-mudahan kita lebih dekat dengan Rasulullah. Amin. Amin, ya Rabbal alamin. Apalagi anak-anak kita, ya, hanya cuma tahu Ronaldo pemain bola, Mike Tyson petinju, ya leh. Fauzana, lai tahu nyo? Lai tahu. Jan Nabi Muhammad, paralu berulang-ulang taruih. Mangecek indak cukuik sakali, mancancang indak sakali pun. Kalau ndak diadoan maulid Nabi, kiro-kiro a nan tajadi, Bapak Ibu dan Bapak? Ndak jaleh di kito sia Nabi awak, mungkin. Ndak tantu di kito sia Nabi awak. Ndak abih awak. Sia yang Nabi Muhammad. Bulan Maulid tiba, lahirnya Nabi. Sia tu? Muhammad namanya, Abdullah bapaknya, Aminah ibunya, Abdul Muttalib datuaknya. Nah, ya datuak Nabi tu, Abdul Muttalib. Kalau Abu Lahab tadi sia tu? Ah, mamak Nabi. Cuman Abu Lahab, ya, Abu Jahil, Abu Gosok, Abu Dapua ko. Ketiko Nabi lahir, inyo termasuk orang yang bergembira dengan lahir Nabi. Sanang atinyo dengan lahir Nabi. Sehingga satiap hari Senayan diringankan siksaan Abu Lahab. Nah, sanang ati. Apo lai awak, Mudah-mudahan jan sampai awak ndak tamasuak urang yang ndak sanang dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, saketek lai. Al-Quran hudan. Nan kaduo, Al-Quran Al-Furqan, pambeda nan baiak nan buruak. Nah, duo tu sajo. Al-Quran patunjuak, bilo ka jadi patunjuak Al-Quran tu dek awak? Kalau lai awak pahami sampai ka makna. Tapi kalau awak baco sajo, pahalo dapek. Tapi alah jadi patunjuak? Lamma, not yet. Belum. Mako, pindah dulu ka baso Batusangka. Pindah dulu ka baso Saruaso. Pindah dulu ka baso Tanah Datar. Contoh tadi, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." La, sungguah. Qad, sungguah. Ka, lakum, la, bagi, kum, kamu. Nah. Laqad kana lakum, sungguah adolah bagi kamu, fi, pado, Rasuli, Rasul Allah, Rasulullah, uswatun hasanah, contoh suri tauladan yang baik. Nabi Muhammad tak ado nan kalabiah contoh dari beliau. Nah, Nabi Muhammad sebagai presiden, sebagai rakyat biaso, sebagai politikus iyo juo, aleh, padagang iyo juo. Yang ka ditiru adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lillahi kasadonyo, karano Allah kasado. Politikus Nabi Muhammad karano Allah. Politikus awak kini lil u, uang. Bukan lillahi ta'ala. Nah. Suri tauladan yang baik di segi apapun. Makanya salah satunya kita berselawat, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rasul, salam alaika." Salawat tu ringan di muncuang, borek bisuak di akhirat. Sia nan ndak sanang jo salawat? Setan. Sia lai? Manusia yang berwujud setan. Baik. Mudah-mudahan melalui peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko, bertambah kenal awak dengan Nabi Muhammad, bertambah dekat awak dengan Allah, bertambah keimanan kita kepada Allah, kepada Rasul, dan kepada kitab yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad. Semoga kita hari ini menjadi saksi kasadonyo yang iduik kini ko manjago, marawat, dan mengamalkan risalah yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah lobak, Wan. Tian, Mak.